2026 titi edisi chong mariwo tipramotha bobagra sikla phanno puto chaka sikla phanno jorarka sikla phanno shebrka kebangko YTF ni sikla rongno tiket ruwi sikla rok bahino sikla phan rok bahino tiket ni borom ruwi bobagra no keplai ni borom shokat yafarka aboni buthayo 28 ni 24 ta seat tubuwi keplai ingi bobagra no phan thondka bobagra no phan boxingka sikla phanno puto chawi bobagra 2026 titi edisi chong mariwo keplai ingino bobagra tei bisibani bagai hapang Achukkha thaniwo hapang tangthaniwo sikla phanano puto chaka abni bagai MDC Runiel debromano CEM chongkha tini me talni dok shalmari titi edisi hapangni bekhakti nangkukmani borom ruwi Kwtal CEM Runiel debromano yasagai nalakya titi edisi habanogo bor nahrani sekang raja kerang rakhagino shumai tangkha tini edisi habangni bekhakti CEM Runiel debromano habanokni staff rok habanokni adong rok irisha Khumthum ruwi Lamsokkha nakha bono simia chairman babaranjoni riyang EMCK jomatiano bo haino irisha tei Khumthum ruwi borom ruwi Lamsokkha nakha joto MDC tei TDDC habangni adong rok tei samung tangnai rok nainai di chinimang piluwo Good. Chairman sir, Achukkha chairman.